Saida mak ita tenke halo antes perigu naturál sira-ne'e akontese? Halo diskusaun hamutuk ho ita-nia família no komunidade, hodi konkorda ba fatin ne'ebé mak seguru ba ita atu hamutuk halai ba, wainhira akontese bee-sa'e, ka tsunami, ka rai-nakdoko. Proteje dokumentu sira ne'ebé importante iha plástiku laran, no tau dook dokumentu sira-ne'e husi bee, hanesan tau iha armáriu leten. Rezerva lilin no pilla ba lámpada no tau hamutuk ho dokumentu sira. Rezerva bee moos ho taka metin. Karik ita harii uma, hili didi'ak fatin. Labele harii uma besik rai-lolon, ka besik rai-hun, ka iha área ne'ebé bee sa'e beibeik. Karik ita hela besik tasi, harii uma dook husi tasi-ibun, mínimu metru 100. Halo fundasaun uma nian ho simente, besi no harii iha rai ne'ebé metin. Uma nia koluna no didin sira tenke liga hamutuk ho didi'ak no metin. Nune'e, kuandu rai nakdoko, sira la tohar ka doko. Uza ai-barak iha ita-nia uma kakuluk, no prega metin kaleen. Wainhira tempu anin boot, bele tau fatuk ruma iha uma kakuluk leten, para kaleen labele anin lori. Tesi ai-sanak sira ne'ebé besik iha ita-nia uma, no sira ne'ebé bele monu ba uma kakuluk. Hamoos bee-dalan sira husi fo'er. Labele sunu rai no hasai vejetasaun, maibé kuda ai no husik du'ut moris. Hatene ona sinál sira ba bee sa'e hanesan udan boot iha rai-lolon no mota hahú nakonu lalais. Buka hatene kona-ba sinál-sinál tsunami ne'ebé bele akontese hanesan rai nakdoko no bee tasi sei maran lalais. Hanorin labarik sira oinsá nani hodi hamenus risku ba sira, wainhira bee sa'e ka tsunami akontese. Muda animál sira ba iha fatin ne'ebé seguru. Saida mak ita bele halo wainhira perigu naturál akontese? Wainhira bee sa'e ka tsunami, muda ka abrigu ba iha fatin ne'ebé aas liu. Lori hamutuk ho ita dokumentus importante sira, lilin no bee moos. Hamate ahi eletrisidade. Labele lori kareta liuhusi mota laran, tanba bele metin hela ka bee bele lori ita ba tasi. No mós, importante hadook an husi mota no tasi-ibun, tanba bee bele lori ita ba fali tasi. Wainhira anin boot, hela hakmatek iha uma laran, no taka janela no odamatan sira. No mós, labele hamriik besik janela. Lori moos ho lilin. Hamate ahi eletrisidade. Wainhira rai nakdoko, karik ita iha uma laran, subar an iha kama ka meza okos to'o nakdoko para. Depois sai ba liur no hela hakmatek iha fatin ne'ebé luan. Labele hamriik iha ai nia okos ka besik edifísiu ne'ebé bele monu tan ba ita, no labele hamriik besik rai-lolon ka iha fatuk boot leten. Karik ita uza hela fogaun ka gás ka ahi, hamate lalais. Saida mak ita bele halo depois de perigu naturál akontese ona? Depois bee sa'e, ke'e bee dalan atu bee bele suring sa'e husi kintál laran. Hamoos no hasai fo'er husi uma no bee dalan. Nono bee antes atu hemu. Depois akontese rai nakdoko, hela nafatin iha li'ur iha fatin ne'ebé luan. Kuidadu nafatin ho rai nakdoko ne'ebé bele mosu tan depois rai nakdoko boot akontese tiha. Taka mate ahi eletrisidade. Nono bee antes atu hemu.